Ad smeḥteɣ kan i leɛnaya-nwen. Bon, ad nesɛeddi qbel yiwet taɣect, parce que aql-i snervin-iyi wigi d-issawalen akka. Cekkren medden d afennan, qqaren-as Sɛdi Lbulis. Lukan s tidet ḥṣan, yeznuzuy deg imeṭṭawen-is. Cekkren medden d afennan, qqaren-as Sɛdi Lbulis. Lukan s tidet ḥṣan, yeznuzuy deg imeṭṭawen-is. Ikkes lɛud-iw ad sehher, ḥekkuɣ-as netta yettru. Ikkes lɛud-iw ad sehher, ḥekkuɣ-as netta yettru. Ssneɣ ma nnif yehder, ɛerḍeɣ ketbeɣ d asefru. Ikkes lɛud-iw ad sehher, ḥekkuɣ-as netta yettru. Ssneɣ ma nnif yehder, ɛerḍeɣ ketbeɣ d asefru. Lmeḥna n tewɛer, aɛwaz n yiḍ yettḍurru. Lmeḥna n tewɛer, aɛwaz n yiḍ yettḍurru. Cekkren medden d afennan, qqaren-as Sɛdi Lbulis. Lukan s tidet ḥṣan, yeznuzuy deg imeṭṭawen-is. Ay ten-yesluhun arrac, fell-i ayɣer k-id-yeḍṣan? Teǧǧiḍ-d lɛeql-iw iḍac, ma yehder ḥedd ur s-nsell. Ay ten-yesluhun arrac, fell-i ayɣer k-id-yeḍṣan? Teǧǧiḍ-d lɛeql-iw iḍac, ma yehder ḥedd ur s-nsell. Ṭṭaḥ-ayi deg ulac, nekkni di lmuja-k neḥṣel. Ṭṭaḥ-ayi deg ulac, nekkni di lmuja-k neḥṣel. Cekkren medden d afennan, qqaren-as Sɛdi Lbulis. Lukan s tidet ḥṣan, yeznuzuy deg imeṭṭawen-is. Alef qebleɣ leɛtab-is, d ccukr. Anef-iyi di lqerb-is, ɣas leɛtab d lmeḥna. Alef qebleɣ leɛtab-is, d ccukr akked lmeḥna. Anef-iyi di lqerb-is, ɣas leɛtab d lmeḥna. Taqra smin, taqra smin cra. Voilà, donc ad nuɣal ar ɣur-wen, toujours Muḥend Awerhun yid-neɣ. Bon, wigi d-yessawalen akka ar Messenger, ilaq ad ẓren belli ma ixeddem yiwen i live, ur d-ssawalet ara Messenger. Ilaq ad ẓren belli ma wen-ikupi yiwen une fois, ma ikupi une fois, c'est-à-dire ur stufaɣ ara. C'est-à-dire aql-i deg uxxam, aql-i d lwacul-iw, aql-i deg ubrid, ad teṭṭef la police ad d-terfed ɣer portable, aql-i ikupi une fois, c'est bon. Kupiɣ-ak yiwen ubrid, ad k-yehdu Rebbi, ur ttɛawad ara. Nekk ara k-in-iɛawden, ma yella mzeggas i uqbayli i d-yessawlen i Ḥmed Aberkan, ur ttɛawdeɣ ara. Tous les Kabyles i d-yessawalen, ttɛawadeɣ-as. Mu ttɛawadeɣ ara ticki, ad s-ɛawdeɣ azekka. Akk les appels que je reçois, ttɛawadeɣ-awen-in, u heddreɣ yid-wen, kul mi d-wwiɣ lweqt aneggaru ttakeɣ-as ssaɛa. Donc, ad ken-yehdu Rebbi, nekkini, je ne suis pas une star, ur ẓriɣ ara akken xeddmen wiyaḍ, ilaq alamma d-ɛeddeḍ ɣef la secrétaire neɣ ɣef le patron, neɣ nekk xaṭi. Nekkini, siwel-d, kupiɣ-ak une fois, mi tettalaseḍ, mu k-in-ɛawdeɣ ara, mačči d argaz nekkini. Même ad d-regmeɣ, même ad truḥeḍ ad yi-d-regmeḍ, ad k-in-répondiɣ. Llan wid ad refdeɣ tilifun, ad d-iṣelli s yemma, kullec, mais je lui réponds. L'essentiel, c'est répondre-as. Hata amek giɣ nekkini. Donc, ay atmaten, ad ken-yehdu Rebbi. Alex Ducher, ruḥ a gma Werhun, kemmel ihi. Bon, a Werhun, ad k-id-seqsiɣ kan. Bon, tenniḍ tesɛiḍ deux CD. Akka. Deux CD, semḥ-iyi kan ad smireɣ yiwen le verre de, le vin, de très bon vin rouge. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a yizem. Ata twalaḍ-tt-id balak. Walaɣ-tt-id. Akka. Nniɣ-ak, c'est dommage, c'est dommage tbeɛdeḍ, uma akka d-ɛerḍeɣ ad tesweḍ yiwen uzeggaɣ, akken si Dda Sliman. Nekkini, ṣṣeḥ. Nekkini tura ufiɣ-d yiwet l'astuce. Ma bɣiɣ ad k-tt-sḥefḍeɣ. Alors, tu achètes un Bordeaux. Un Bordeaux. Ad d-ternuḍ yiwet n Merlot. Yiwet n Merlot. Tu fais un mélange. Eh ben, sincèrement, ad tessufɣeḍ un bon vin. Un bon vin d udi. D zzbib a mimmi. Ad nuɣal ar din Rebbi zzbib-nni diɣen. Ya Dda Muḥemmed. Zzbib-nni, Sami, ad nettsellim fell-as. Ḥemmleɣ-t aṭas, ṣṣbeḥ ḥemmleɣ. Sami, d aḥbib mexluf-nneɣ, ad teslimeɣ. Tura i d-kecmeɣ s axxam, attan la guitare, une guitare sèche, ha-tt-ay. Ouais. Voilà. Tura ma tweɛɛaḍ a gma, ad ɣ-d-tawiḍ akka yiwet taɣect xas. D acu, mačči d tuɣac-nni, mačči d tuɣac-nni Béjaïa, Tizi Wezzu, ah. Awi-aɣ-d taɣect-nni, par exemple, Azazga Ferḥan, fehmeɣ. Amondo Lcafa yesɛan ass-agi 27 iseggasen, ulac win ur registré ara yes. Yasmina, Mad Ṭahir, Mehnu Zayed, ulac win xdim as Amondo-agi-inu. Yesɛa 26 ans i leɛmer-is, ah. Alors, tebɣiḍ ad nzuɣ, ad nzuɣ. Amondo Lcafa. Anda nɛid lḥaǧa? Oui. Ɛli Ideflawen, il a enregistré avec cette guitare. Deg studio Mustapha Lahsen, il a chanté avec cette guitare, les années 87, 88. Gila Amirouche, Gila Ɛli Ideflawen, Ḥsen Aǧrud, Yusef Amaẓuẓ, ad teslimeɣ fell-as. Saɛid Boutlaba, il y a beaucoup de chanteurs. Eh ben, Ɛli Ideflawen, il a même enregistré des chansons deg studio s tagi. Bois Cerise, wwiɣ-tt-id di tmurt, ur bɣiɣ ara ad tt-ǧǧeɣ din. Ah, c'est un plaisir a Dda Ḥmed. Ah oui, voilà. Ben, c'est bon. Tefkiḍ-iyi-d yiwen useqsi, ur d-rriɣ ara fell-as, wala ar ttuɣ-t acu useqsi i d-tefkiḍ. Axaṭer akka i d-kecmeɣ, ula d nniɣ-ak-id acḥal n CD i tesɛiḍ? Sɛiɣ sin les CD, am akken i k-d-nniɣ, yiwen skelseɣ-t deg useggas n 2000. Ṣafi waḥed, acḥal-agi tura, ṣafi 21 iseggasen-agi. Rniɣ skelseɣ wayeḍ en 2003. Qqareɣ-as Ajajiḥ. Ajajiḥ, ad ten-tafem sɛiɣ-t, la chaîne-inu n YouTube. Xedmeɣ-tt-id, mais mačči aṭas n lɣaci i iḥemmlen ayen yelhan, finalement, am akka i d-tenniḍ deg wawal-ik. Oui, tura d yiwet n lḥaǧa. Donc, keččini, Awerhun, d yiwen ufennan, txeddmeḍ timeɣriwin, c'est-à-dire, est-ce que tu fais le 4x4-agi, neɣ, enfin, le 4x4, ur ḥemmleɣ ara ccɣel-nni kan i tmeɣriwin. Ḥemmleɣ d acu mi ḥettmen. Ara keččini, ahuzzu n wammas, neɣ tuddsa, kisqa igerzan, tuddsa igerzan, ur txeddmeḍ ara keččini. Xeddmeɣ ma iḥettem-iyi lḥal, ma yella d tameɣra n ccna, d tameɣra n zzwaǧ neɣ acu, xeddmeɣ timeɣriwin akken. Xedmeɣ timeɣriwin, ad txedmeḍ, yesɛa trois rythmes, ad txedmeḍ lheddik, akka tberwali. Xedmeɣ-ten, axaṭer iḥettem-iyi lḥal ad ten-xedmeɣ, d tagnit i iḥettmen annect-nni. D tagnit, mačči d ayen nniḍen. Wamma nekk, mačči d annect-nni. Donc, Alex Ducher, mi yekfa gma-tneɣ Awerhun, ad k-id-ssaliɣ. Wagi waqila c'est un guitariste qui yeqqar, j'aimerais bien partager mon expérience. A gma, mi yekfa uqcic-agi, ad k-id-ssaliɣ. Tura, ihi, wali ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ tabɛaḍt tuɣac, meɛna mačči d tuɣac-nni, nniɣ-ak-id, Beǧaya, Beǧaya Ɛẓazga. Axaṭer yiwet tikkelt, yiwen yenna-k ad k-d-awiɣ asefru, ẓriḍ, ggriɣ-d weḥd-i, nekk yid-s kan. Tellement yegguma ad ifak. Ad awen-d-awiɣ yiwet tezlit-inu, turegistré en 2003, mais d tizlit i existin uqbel, bien évidemment. Ur meqqret ara, axi, ur meqqret ara mliḥ, axaṭer ilaq ad d-nsali. Un extrait deg-s, ma yehwa, ur tt-id-cennuɣ ara tagi, ana nehḍer axir ma yehwa-yak. Xaṭi, cnu-d, mais c'est-à-dire ur tt-id-cennu ara alamma tekfa. Xdem-d un couplet, deux couplets, c'est bon. Y a pas de problème, a Dda Ḥmed. Imi d keččini, xaṭer zgelli nqeṣṣer ciṭuḥ, keččini Lqahira, nekkini Ṣṣenayr Arrac, Tamasit. Asma, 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 a gma, ma ulac uɣilif. Aql-aɣ-id en live, aql-aɣ ad ttwalin medden. Lecɣal-agi, c'est ta vie privée. Yiwen ur ḥwaǧeɣ ara ad iẓer anda n wansi-k, yiwen ur ḥwaǧeɣ ara ad iẓer n wansi-t wayeḍ. Wagi, meḥsub, ur ilaq ara ad nehder ɣef ccɣel-agi. Wagi, d awal voilà, nehder ɣef lfen. Lfen, ba, am akken i k-d-nniɣ, nehder-d ɣef acḥal i xedmeɣ les produits, xedmeɣ, nniɣ-ak-id. Tura ma yella tesmeḥ teswiɛt, zemreɣ ad d-awiɣ un extrait deg yiwet tezlit. Qqareɣ-as, ruḥ a gma, ruḥ a gma, awi-yaɣ-id, awi-yaɣ-id tabɛaḍt tuɣac. Turegistré en 2003, d tizlit ay ixef yettargun i d-iheddren ɣef yilmeẓyen i iɛeddan leɛmer deg ilmeẓyen. Ça veut dire ɛeddan les 20 ans, wwḍen les 30 ans, ɛeddan les 30 ans. Ça veut dire ur xdimen ccan, ur xdimen axxam, ur d-yelli kra. Ṣafi, meḥsub, ma hwa-k tizlit usaka. Nekkini d acu ara k-d-iniɣ, nniɣ-ak meḥsub mačči d tizlit ara yeṭṭfen 5 minutes. Tizlit ara yeṭṭfen kan akka. Ur tettaṭṭaf ara 5 minutes, non. Ça, c'est grave. Ay ixef yettargun, ḥader iha ma tgeḍ leqrar. Imekkan ameɣbun, ad tɛuḍ akka teskel tewser. Ḥaseb-it iteddun, tudert thegga-k lemrar. Ussan ur ɛeffun, di ddla kedren lecqar. Ussan la zerfen ḥemmaqen, kečči ur tciliɛeḍ ara. Si temẓi-k mi qḍan ruḥen, ad k-ǧǧen ṭṭlam d nnmara. Ussan la zerfen ḥemmaqen, kečči ur tciliɛeḍ ara. Si temẓi-k mi qḍan ruḥen, ad k-ǧǧen ṭṭlam d nnmara. Qqar kan d zzman i k-yewten, xas ur d-ttakar ara. Mi tesɛiḍ ṛṛay yuḍnen, facal yegga deg-k tara. Ay ixef yettargun. Teqqleḍ d axṣim i yiman-ik, deg ulac-ik ttɛeddint tiram. Muqel anda iteddu leɛmer-ik, la suḥufen deg-s leɛwam. Teqqleḍ d axṣim i yiman-ik, deg ulac-ik ttɛeddint tiram. Muqel anda iteddu leɛmer-ik, la suḥufen deg-s leɛwam. Ulac iswi di ccɣel-ik, ur tesɛiḍ ula i lemnam. Yal ma tejbuḍ ɣer wallaɣ-ik, ad tafeḍ izuzzen-it nadam. Ay ixef yettargun. Limer di tcubaḍ tizya-k, ad k-id-tefru tnafa-k yewwin. Ahat ad k-id-teggri leslak ma yella teḥfaḍeḍ timsirin. S ufus-ik tuǧweḍ-d lehlak, teqqleḍ d amwanes i tɣaltin. Ayen tettcitaw ṣṣura-k mi ara tesleḍ i teɣratin. Ay ixef yettargun. Muḥend a gma, bezzaf tɛeṭṭleḍ ciṭuḥ, ma ulac aɣilif. D ayen kan, non, non, bezzaf. Nniɣ-ak-id déjà, s leɛqel, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Xaṭer ad nefk awal i wiyaḍ. Xaṭer taɣect-agi yesbecbeɛ. D la finition. D ayen yelhan, mačči d ayen n diri, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, d ayen yelhan. Lameɛna ilaq ad tfehmeḍ, xaṭer ad k-qqaren bezzaf. Non, tesɛiḍ lḥeqq aṭas, aṭas. Ça veut dire, la finition kan, ur ttfini ara akken iwulem, ɛli, y a pas de problème. Nniɣ-ak-id ciṭuḥ kan, juste un extrait, keččini aql-ak tebɣiḍ ad tt-id-tawiḍ complet, bezzaf, ciṭuḥ kan a gma, ma ulac aɣilif, bac akken ad nɛeddi ɣer wiyaḍ. C'est un plaisir de participer à ton live, et puis, ṣaḥit a gma Muḥend, Ḥmed Aḥmed fell-ak. Axaṭer wagi, wellah ara, ḥaca imi d awerhun i yettɛedda tɣennaḍ. Lukan d Zeddak Lmulud ma qebleɣ ad d-iɣenni. Ad s-poser kra les questions, Allah yeshel. Ad k-d-iniɣ Fehmeɣ-k a Dda Ḥmed, les lives, c'est un plaisir. Eh ben, ula d nekkini, c'est un honneur, c'est un plaisir, j'ai participé à ton live. Yiwwas ma tebɣiḍ, a xuya, akkagi, ad k-id-awiɣ keččini, d Rabeḥ Ɛifan, par exemple, d Mexluf-nneɣ, ad d-tɣennim akka vos chansons, kul yiwen ad d-iwet, ad d-iɣenni taɣect, mi yekfa yiwen ad d-yefk wayeḍ, kan akken. Problème a Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi kan dqiqa, la twalaḍ tura tkecmeḍ s axxam i lxedma i d-ruḥeɣ, demande l'instrument, je l'ai même pas accordé, j'ai d'ailleurs remarqué la corde-agi dedans, ukessar désaccordé. Mais on n'a pas le temps d'accorder. On peut pas remarquer, asma, on peut pas remarquer, les gens ne peuvent pas remarquer. Mačči ma tessneḍ la guitare, dɣa akk ssnen la guitare. Igad yessnen la musique, ḥṣan belli k désaccordé, wagi. Wid yessnen la musique, ẓran, ils comprennent. Tiqal ur k-id-uqalem ara deg wannect-agi. Nekk kkateɣ-d agiṭar, yerwi akk, yessexerweḍ akk, l'essentiel, c'est les paroles-nni, la musique-nni, s ayen ad d-iffɣen deg uqemmuc-ik, mačči d ayen ad d-iffɣen deg ugiṭar. Axaṭer ayen ad d-iffɣen deg ugiṭar, c'est matériel. Ayen ad d-iffɣen i l'âme-inek, i ṛṛuḥ-inek, d win i d l'important. Tout ce que l'homme fabrique, akken yebɣu yeffeɣ-d, ur ɣ-d-uqeɛ ara. Mais ayen akken ara d-iffɣen deg ṛṛuḥ-ik, deg idammen-ik, d le message-nni, d win i d ṣṣeḥ. Voilà, donc, ad k-qqaren akk une belle chanson, bravo. D tagi d-yusa deg uqerruy-iw, ay ixef yettargun, wwiɣ-d ciṭuḥ deg-s. J'espère. A Muḥend, nniɣ-ak-id à l'avance, nniɣ-ak-id ma ulac uɣilif, juste ciṭuḥ kan, ur ilaq ara ad ndépassi aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik a Muḥ, a gma. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-ak. Awal-ik, nekk niqal bɣiɣ ad poser une question. Bon, keččini d afennan, lukan mačči d lxedma-agi txeddmeḍ, s wacu ara tɛiceḍ a Muḥ? Ya weddi, lukan mačči d axeddim i xeddmeɣ, s lfen-agi ur ɛaceɣ ara, nekkini jamais ɛaceɣ yis. Bon, yella wanda i yi-iɛawen i tegnatin nniḍen, c'est vrai. Surtout les années 2005 akk, les soirées. Non, je parle pas des années, a Muḥ, a Muḥ, semmeḥ-iyi leɛnaya. Le live-inu, c'est pour le confinement des artistes. Comment ils vivent, ass-agi, les chanteurs-nneɣ? Parce que ttwaliɣ YouTube, ur nettwali ara YouTube, win yebɣan, enfin, ils ont tous téléchargé les chansons des chanteurs, ça fait que ur sɛun ara les vues aṭas, ur sɛun ara les heures aṭas, wid yettwalin sur YouTube, ils sont rares. Wid yettwalin YouTube, sɛan akk les flash disques, téléchargin-d, ad ttwalin, c'est tout. Keččini, en tant qu'artiste, lukan mačči d lxedma-agi, ini-yi-d, yeɛni, amek ara txedmeḍ? Lukan mačči d axeddim i xeddmeɣ, tili ccna-agi ur ɛaceɣ ara yis nekkini, tili j'aurais des problèmes, j'aurais vraiment des problèmes. C'est vrai que malgré que sɛiɣ la carte non, j'ai déclaré les, j'avais des droits d'auteur, droits voisins n ṛṛadyu, tuɣa acu d-isɛeddayen i ṛṛadyu, ainsi de suite. Chaque fois ma ruḥeɣ ɣer tmurt, walaɣ skutizin ciṭuḥ, meḥsub ulac deg-sen, yeɛni, mais mačči s wannect-agi ɛaceɣ, lukan ur xeddmeɣ ara, mačči s tgiṭart i ɛaceɣ nekkini, tagiṭart-agi, c'est juste akka pour le plaisir. Nexdem i teqbaylit, c'est tout. Umbeɛd, am akka i d-tenniḍ, nɛedda-d deg wawal zgelli, lɛibad, malheureusement, ḥemmlen ccṭiḥ n werdiḥ, ayen fessusen, ayen isehlen i lxedma. Nekkni ur nezmir ara ad nexdem ayenni, wid i ɣ-iḥemmlen, dɣa nḥemmel-iten, wid ur ɣ-ḥemmel ara, acu ad sen-nini, ad ɣ-sulfen, d ayen i yellan. Voilà. Ur ten-nreggem, ur ten-neqqar. Faut pas être pessimiste. Am walaɣ ccɣel am akken i meḥsub, cbarek Rebbi, ma ikreh-ik yiwen, kerhen-k akk medden, neɣ ma iḥemmel-ik yiwen, ḥemmlen-k akk medden. Non, c'est pas comme ça. Faut pas, teẓriḍ, ccɣel-agi, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, j'emmerde wid i yi-kerhen, j'emmerde wid i yi-ḥemmlen. Je m'en fiche. L'essentiel d acu-t? Ayen akken i d-heddreɣ, j'espère qu'ad yaweḍ. Axaṭer ass-agi wid i yi-ḥemmlen, wid i yi-ḥemmlen, azekka ad mmten, ad ruḥen. Ah, ils vont tous mourir. Mais ayen akken ara d-ǧǧeɣ, widak ara d-ilalen, ur ẓriɣ ma yi-ḥemmlen, ur ẓriɣ ma yi-kerhen. Safi, c'est pas ça. L'essentiel, tettɣenniḍ, parce que ma tettɣenniḍ, ur tettɣenni ara i lɛibad-nni yellan tura. Ayɣer ur tettɣenniḍ ara i lɛibad-nni yellan tura? Widak yellan tura, ad d-takreḍ ar ɣur-sen, ad txedmeḍ tuɣac. Bac, c'est-à-dire, umbeɛd, tu passes le message i widak akken ara d-yasen azekka. D widak i d ṣṣeḥ. Xaṭer wigi tura, bien sûr, agi d-neqqar akk la majorité, wa k-id-yergem, wa k-id-iṭeyyeḥ, wa k-ini kečč mačči d argaz, wa k-ini kečč d argaz, wa k-ini, je m'en fiche, ini-d d argaz, neɣ ini-d kečč d la merde, ur d-tuqiɛ lmeɛna-inek. Nekkini, j'ai un message à passer i warrac ara d-ilalen i uzekka, i warrac ara ixedmen tamurt azekka. Bac akkenni, nekkini lukan ay ḥemmlen widak mazal ur d-nlul ara. D widak i bɣiɣ ay ḥemmlen. Akka am Lwennas Meɛtub ass-agi, mačči d nekk i t-iḥemmlen, cukkteɣ ḥemmlen-t ugaden i d-ilulen ur t-ssinen ara, ufan-d tuɣac-is, wala nekkni i t-yessnen, nwala-t amek iga, neẓra-t, nqeṣṣer yid-s. Fehmeḍ? Cukkteɣ. D'accord, ugaden nekkni ur t-nessin ara, ufan-d le message-nni qui a passé d widak i yesɛan leḥrara fell-as, wala nekkni. Hata acu Ayen akka d-tenniḍ a Dda Ḥmed d ṣṣwab, 1000%. Umbeɛd kul yiwen amek i yesɛa tiktiwin, amek i yettwali. Nekk ayen akka d-tenniḍ, nekkini asmi cniɣ neɣ bdiɣ cennuɣ neɣ xedmeɣ tizlatin neɣ skelseɣ-tent, ur xemmemeɣ ara belli atan ay ḥemmlen wigi neɣ ay kerhen wigi, je m'en fiche complètement, am akka d-tenniḍ, xedmeɣ ayen i ttxemmimeɣ, ar wanda tessaweḍ tmusni-inu, xedmeɣ ɛla ḥsab tmusni-inu, ɛla ḥsab wawal, tiktiwin-inu. Umbeɛd ass n wussan, imi ara tettwaliḍ, atan ad nehder kan ɣef Facebook neɣ YouTube neɣ acu. Ad tettwaliḍ, tikwal ad tettwaliḍ ulac yesɛa ccan, ayen akken i ɣef txedmeḍ, yesɛa leɛtab, yesɛa anadi, ama di le texte, ama di la mélodie, ama di kullec, ad twaliḍ ur yesɛi ara ccan. Tagi, parfois, tu poses des questions, acuɣer ayen akken i yelhan ur t-ḥemmlen ara medden, tagi c'est une question gar tacciwin kan, entre parenthèses. Mais d awal kan akkagi, d awal akken qqaren wina, awal s isusaf. D awal kan gar tacciwin. Wama I keččini d ṣṣeḥ, i keččini d ṣṣeḥ fkan-ak-id 9 millions, la Maison de la Culture, neɣ la Jeunesse et des Sports-agi, neɣ l'ONDA, neɣ... Ah, jamais. Jamais fkan-iyi-d, fkan-iyi-d i l'ONDA, l'Office National des Droits d'Auteur, tina d lḥaǧa nniḍen. Parce que j'ai déclaré la cassette-nni d-yeffɣen, axaṭer teffeɣ-d la cassette 2000, tayeḍ teffeɣ-d 2003. Après, llan les timbres-nni, l'éditeur i tent-isuffɣen, il a déclaré les timbres-nni. En plus, les droits voisins, les droits voisins, c'est des émissions i xedmeɣ la radio, la chaîne 2, di Lbehǧa, akk, akk. Tidak-nni diɣ c'est des émissions ttwaxellṣent. Et chaque fois ma ad tɛeddi taɣect-inu ya radio, ttkutizin-d, ur ḥṣiɣ ara acḥal i d-ttaken, 5000, 10000, 15000, wallah ma ẓriɣ acḥal. Chaque fois ma ruḥeɣ ad steqsiɣ lkunt-inu, wala kecment-d les droits d'auteur. Tidak i d-yettɛeddayen i radio, mačči d ayen nniḍen. Wama Tagi teqqareḍ akkagi, Maison de la Culture, neɣ acu, jamais, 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 jamais participé akk ar ccɣel-nsen. Ɣennaɣ kra, ɣennaɣ akk di tmurt, yella d association, jamais, jamais ṭṭfeɣ duru. Wala kra ɣennaɣ akk ar baṭel. Baṭel i ttɣenniɣ les associations, iccerba. Aql-ak-id lɛar, tewwiḍ akk live-agi ass-agi. Semḥ-iyi a Dda Ḥmed. Semḥ-aɣ kan a Dda Ḥmed, j'espère nusa-d fessusit ɣef lexwaṭer n wid i ɣ-d-iwalan, yakk d keččini surtout. Tanemmirt-ik a Muḥ. Ad s-nɛawed tikkelt-nniḍen a Dda Ḥmed, c'est un plaisir. Ar tikkelt-nniḍen. Ad xedmeɣ un live nekkini, ad xedmeɣ un live ad d-tsiwleḍ. Allez, qqim i lehna. Tanemmirt. Allez, ciao, ciao. Donc, ad ɣ-semḥen akk les artistes-agi yebɣan ad d-alin, dayen, wellah newwi lweqt, dayen, Muḥend Awerhun quand même, nefka-yas lweqt, pourquoi pas, nebɣa ad yettwassen ula d netta, nebɣa quand même ad yili, ad yili quand même, ad d-yawi amkan-is, d ayen nettmenni. Tettwalim ixeddem isefra lhan, il est dans un autre contexte, mačči n winna cṭaḥ werdiḥ. Voilà, tura ad nwali ma yella win yebɣan ad d-yili nniḍen, abɛaḍ ifennanen. Alors, abɛaḍ ifennanen, Karim Buzgan, ur ẓriɣ ara ma d afennan keččini. Ma yella wabɛaḍ ifennanen ad d-yalin. Ben Ɛmara Adel, wellah ma nestufa gma, justement. Ṣṣeḥ, sɛiɣ lḥeqq ur nestufa ara. Alors, nenna-d belli ass-agi ifennanen, ma yella wacu wi yebɣan ad d-yali, ama un grand chanteur, xas ur yettɛeddi ara les toilettes, ama d un petit chanteur, ama d moyen, ama akk les chanteurs i yebɣan ad d-alin ar Ḥmed Aberkan, merḥba yis-sen, ama d tachanteurt, ama d tin yettarran iman-is teṭṭef-d igenni, ama d tin meskint, yeɛni yellan kan akka, tebda melmi kan i tebda. Atah. Bujemɛa Rhun, azul a Bujemɛa, azul i wat Berber, azul a Bujemɛa, a gma, azul d aḥmayan. Donc, Jam Jam, si ak-iqqar je suis chanteur, jamais sliɣ yid-k a gma, a James-agi, Jam Jam, ad k-blokiɣ parce que teskiddibeḍ. Jamais sliɣ yis-k belli d achanteur keččini. Alors, les artistes, dommage, je le suis pas. Les artistes kan ass-agi, ma yella chanteur yebɣan ad d-yali, ak-iqqar tgummaḍ ad yi-d-tessaliḍ a Ḥmed, Ɛebdelmumen Tumi. Ɛebdelmumen Tumi, tu n'es pas un chanteur a gma. Lukan d achanteur i telliḍ, ad k-id-ssaliɣ. Jamais sliɣ yis-k, ad k-blokiɣ direct. Bon, il a de belles paroles, je souhaite une bonne continuation. Boujma, je suis là. Azul a Boujma. Boujma, c'est pas un chanteur, mais d lɛebd i d-isekkren aṭas, aṭas les chanteurs. Asmi ixeddem DJ wagi, yiwen ur yessin acu DJ, yiwen ur yessin ad yesɛu tamacint. Ḥaca Boujma. Voilà, Boujma n Berber, ulac ur t-nessin ara akk di la daïra Iɛeẓẓugen. Neɣ même di Tizi Wezzu, aṭas, aṭas umi ixeddem timeɣriwin, Boujma n Berber, s lmatériel-is akk ixeddmen timeɣriwin. Roger, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, atah, ad d-taliḍ. Anwa nniḍen? Vive l'indépendance, les artistes uniquement, les artistes uniquement kan ay atmaten, d tadwilt pour les artistes. Win yebɣan ad d-yali, ad d-yali, win ur nebɣi ara ad d-yali, ulac d acu ara s-nexdem. Chante le rap kabyle. Saɛdi Ǧamal, ẓriɣ, ẓriɣ tettɣenniḍ rap kabyle. Ẓriɣ a Ǧamal, kečč tettɣenniḍ, mačči d rap kabyle ki tettɣenniḍ a Ǧamal. Maɛlic a Ǧamal. Tanemmirt a Dda Ḥmed, wagi k-iqqar Salima Ziɣen isem-is. Ass-agi c'est pour les chanteurs, hein, les chanteurs. Ma yella d achanteur i telliḍ, amateur neɣ acu, y a pas de souci. Salit Ferḥat Ḥamid. Ferḥat Ḥamid-agi, ur t-walaɣ ara yemma. Moi aussi, je suis chanteur. Amaziɣ Kabyle. Amaziɣ Kabyle, yeqqar, moi aussi, je suis chanteur. Amaziɣ Kabyle. Amaziɣ Kabyle, ad k-id-nsali. Ad k-id-nsali, mais ilaq ad yili umundul-ik, ah. Ad k-nwali dɣa ma d achanteur. Ad ɣ-d-tawiḍ meqqar ciṭuḥ akka i tezlit-ik. Atah, Amaziɣ Kabyle, ha nceggeɛ-ak-in a gma l'invitation, Amaziɣ Kabyle, ulac. Uma ad d-taliḍ. Belḥaq Aqbayli. Aql-aɣ dagi ad d-necnu. Alors, je suis un grand chanteur. Nasser, Nasser, oui, c'est un grand chanteur. La ttwaliɣ. wala collectif. Karim, diɣ, c'est un grand chanteur wagi. Karim Lacourneuve, c'est un grand chanteur. Ahana Karim Lacourneuve, keččini tu es un grand chanteur, nessen-ik akk. Alors, ssali-yaɣ-d Ferḥat Ḥamel a Dda Ḥmed, un grand artiste. Ah, ini-as ad d-ixdem un message. Robel Bakdi. Je suis chanteur Ḥesni. Kečč d Ḥesni maḍi. Ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ha-t-an a gma, a Ḥesni, ad k-id-ssaliɣ. Voilà, donc, pas de chanteur ad d-yalin. Les chanteurs ttarran iman-nsen akk ur ṭṭerrigen ara, sɛan iṣurdiyen, awer tekkrem ihi, bla Ṛebbi-nwen ar yiwen ma yuɣal ad d-iɛeddi ar Ḥmed Aberkan. Ad nwali, ad nwali, tura wid i d-yettalin, ad d-nesɛedday tuɣac-nsen, ad sen-nexdem la publicité. Ma d wid akka yettkebbaren akka, ad ttaɣen les bars, ad ttaɣen ixxamen s Iqbayliyen, bla Ṛebbi-nwen ad xedmeɣ deg-wen d ddir. Ma ur xdimeɣ ara deg-wen d ddir, ahan tugim akk ad d-talim, ah. Aql-i ad ttṛaǧuɣ Ẓayen ulac, ad ttṛaǧuɣ Zeddak Lmulud ulac, Takfarinas ulac, bla Ṛebbi-nwen. A Crif Ḥamani ulac, bla Ṛebbi-nwen. Ama yuɣal Uqbayli ad yekcem, yuɣ-d atiki, iferreǧ-iken, ahan qqaret-as Ḥmed Aberkan-agi, twalam udem-agi, ahan qqaret-as Ḥmed Aberkan-agi d axabit. Ad awen-ssekneɣ nekkini. Ttarram iman-nwen usan da tewwḍem. Arǧaw ihi. Acu, d acu, tesseglem Leqbayel, d asegli, d acu, teznuzum ayen, d acu teznuzum kunwi? D acu? Ulac d acu teznuzum. Trebḥem s yidrimen Iqbayliyen. Alors, ass-agi ur tezmirem ad d-talim ad d-thedrem fell-awen. Saɛid Muḥ, c'est un grand chanteur. Ad nwali, ad nwali wa ad d-yalin. Ah ouais, ṣafi akka i tgam ihi. Ad tkebbarem akk, ttarram iman-nwen dɣa d chanteur. Bon, ad nwali ma yella webɣa ad d-yali. Robel Bakdi, k-iqqar je suis amateur. Ad nruḥ ar Robel Bakdi-agi, puisque k-iqqar je suis amateur. Wagi atan yenna-d tidet. Ad nruḥ ar ɣur-s acu ad d-yini. Ahat yella wa t-iɛawnen. Wigi dayen, sɛan les bars, sɛan kumya, sɛan les restaurants, sɛan. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak a gma. I keččini, ça va? Wellah ar ça va a gma. Ah, Allah, sefqaɛen, amek akkagi, d idrimen n Kabil i ten-irefden, lameɛna bac ad d-uqmen iqamumen-nsen ass-agi, ad d-hedren amek ttɛicin, amek ttilin, ad ten-nwali, bla Ṛebbi-nwen, ma lukan ad tɣennim di Zénith, arukan Kabil, ma ikecmen ar ɣur-wen, d wagi d Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan d aqbayli, d nekk i yeṭṭfen la Kabylie tura, d nekk ara iḥekmen. Je suis le président de la Kabylie. Bla Ṛebbi-nwen ma yiwen uqbayli ma yuɣal ad ken-iwali. Axaṭer ad teffarem akk am ixabiten. Jamais tennam-d vive le MAK. Jamais trefdem, jamais thedrem-d akken tellam ay ixabiten, ay chanteurs ixabiten. Jamais thedrem-d ɣef les jeunes ttawin ar lḥebs. Jamais thedrem-d ɣef la statue n Cacnaq. Jamais tettnadim ɣef tmurt taqbaylit. Tettnadim ala ṣṣurdi n tmurt taqbaylit. Bla Ṛebbi-nwen ar d awen-qelliɣ duru. Arǧu kan a Ṛebbi-nwen. Arǧu kan a ccmayet. Xaṭer kunwi d ccmayet. Ad terfem ikambaren, ayyaw a Leqbayel xelṣet-iyi. Mi k-xellṣen, tuɣeḍ lbar, tuɣeḍ axxam, tuɣeḍ ddin Ṛebbi-inek, les cars, une belle voiture, après ad tnekreḍ. Ur tezmireḍ ara ad d-taliḍ tura ar Ḥmed Aberkan, ad d-taliḍ, ad d-tefkeḍ udem-ik, a Crif Ḥamani, a Zeddak Lmulud, a Takfarinas, a Ayt Mangi, anda akka tellam? S wacu trebḥem? S wacu? S nekk i trebḥem, s Ḥmed Aberkan i trebḥem. S les jeunes-agi akk msakit, teččam-ten ar iɣes. Bla Ṛebbi, a les CD-nwen, muɣalat-ten-id. Ad teẓrem, ih. Ah ouais, ṣafi akka. Arǧu, ih, ad tt-nḍewwer, ad tt-nḍewwer akken nniḍen, ih. Ur tezmirem ara ad d-talim. D acu-ken kunwi? Ur teṭṭerrigem ara kunwi. Tifem aqcic-agi d-iqmen i wudem-is acebḥan. C'est un amateur, chanteur amateur. Tifem-t kunwi, ur tifem ara. Wagi c'est l'avenir. Kunwi, mazal ula virage truḥem. Tewwim aṣurdi, tkellxem Iqbayliyen. Jamais sliɣ-awen tudrem-d wigi ttawin ar lḥebs. Jamais sliɣ-awen vous soutenez Lwennas Ḥemzi. Neɣ akk, mačči d Lwennas Ḥemzi, akk wigi wwin ar lḥebs. Jamais, jamais walaɣ-ken soutenim Mellal. Jamais walaɣ-ken anda tebɣam. Awi ḥaca ṣurdi i Iqbayliyen i yelhan. Ha-tt-a fell-awen akken qqaren Iqbayliyen. Ur ken-id-regmeɣ ara s taɛrabt. Ur ken-id-regmeɣ ara s taɛrabt, mi awen-d-iniɣ ha-tt-a fell-awen. Akken yeqqar Massinissa. Tina Dda Ḥmed, tesṭleḍ-tt, dayen, truḥ. Ama imi ha-tt-a fell-awen, tamart, tagi déjà d tamart. Xas ula, dayen skupren-iyi wigi. Ttuqamen akk live, ttuqamen akk ihi, ad ɣenniɣ dihin, ad ɣenniɣ dihin, les publicités, Berbère Télévision. Anwa ara iruḥen Berbère Télévision ad k-ixelṣen? D nekk ad k-ixelṣen. D Iqbayliyen yettruḥun ad k-ixelṣen. Ass-agi, ad alit-d, alit-d, ad ken-walin lɣaci, nebɣa ad nẓer lqerḥ-nwen, acu akka ken-yuɣen di le confinement-agi. Ẓriɣ terwam aṣurdi, terwam lullu, ah? Ah, iwɛer fell-awen ad d-talim rrḥem taberkant. Tifem-iyi ɛni kunwi? Tifem-iyi ɛni kunwi? Ur yi-tifem ara. Ur yi-tifem ara. Ur yi-tifem ara, ama d lɣaci i yi-iḥemmlen, ama d lɣaci i yi-ikerhen. Ur yi-tifem ara, ur yi-teɣlibem ara. Xdem ayen i k-iɛǧeb, wallah ma hwa-k snulfu-d, mačči à mon amour kan. Snulfu-d ma hwa-k, ur ẓriɣ, à ma chérie, à mon chéri. Aya. Ma hniḍ a Dda Ḥmed. Awal-ik d ameqqran. Azul fell-ak a gma. Donc, keččini tettɣenniḍ? Akka. Cwiya. Akka. Non, est-ce que tesɛiḍ tuɣac, neɣ ala? Sɛiɣ tuɣac, ih. Aḥuddu, aḥuddu. Mačči d ayen ad k-d-awiɣ tura. Bɣiɣ ad k-d-awiɣ tuɣac qui est connu. Amek tuɣac, tuɣac n wiyaḍ, mačči tuɣac n wiyaḍ, ih. Ayɣer wigad i d-yettalin dagi, d tuɣac-nsen ad d-awin, neɣ d tuɣac n wiyaḍ? Ilaq ad yi-d-tfehmeḍ. Ala, nekkini ma tesɛiḍ taɣect-ik akka, ad tt-id-tɣenniḍ ciṭuḥ, mais mačči aṭas, juste ciṭuḥ kan akkagi, ad txedmeḍ kan le refrain, le couplet, dayen. Ok, ur ttsemmiṭ ara. Ala, winna, Beǧǧaya Tizi Wezzu, winna taḍsa. Mačči d acu, axaṭer nekkni, amek ara k-d-sfehmeɣ, ad k-d-sfehmeɣ lḥaǧa. Ugadeɣ ad s-inin lpiblik-nni-inek. Ugadeɣ ad s-inin bɣan ad ten-akren, yeɛni. Bon, ad nettɣenni i yiman-nneɣ, ur nettɣenni ara bac ad nettwissen ḥaǧa. Ad k-d-kumaṣiɣ yiwet taɣect. Ax, ma ad d-iwet a gma. Ay, wallah. Ad ur tefkiḍ ara même pas isem-ik. Nekkini d Kader Bakdi. Akka i txedmeḍ, c'est-à-dire wagi, non, même, ass azekka ma tuɣaleḍ chanteur, d wagi ad xedmeɣ. D wagi, wallah, wexden-iyi s le prénom-agi, maɛlic a Dda Ḥmed, le prénom, c'est un prénom. Maɛlic, maɛlic. Xedmeɣ-as CD 2000 ar Ɛli Ferḥati deg studio-ines, ur t-ruyisiɣ ara. Anda, i Buɛziz, i Buɛziz. À côté la gare, wallah, ma ssneɣ mliḥ Tizi Wezzu nekkini, ttruḥuɣ akka. I Buɛziz, i Buɛziz, din i zedɣeɣ, rrif i zedɣeɣ nekkini. Din i Buɛziz, anda, din i yesɛa studio d'enregistrement, Ɛli Ferḥati, oui, swaswa. Swaswa, xedmeɣ 2000, deg studio-nni dinna. Ur t-ruyisiɣ ara, 2004 ruḥeɣ-d ar dagi, ad ttkemmileɣ dagi, ad xedmeɣ l'album-agi. Alors, bac ad nefk tadwilt i wiyaḍ, parce que llan inaẓuren dagi, llan Ḥusin Ɛli, wigad, nekk i k-d-ɣniɣ taɣect-iw, de toute façon. Ɣni taɣect-ik. Voilà, un extrait akka mecṭuḥ. S lmizan. D asdegdeg. Kul ma kem-id-mmektiɣ di tirga-inu, ɛreq wanida i lliɣ ixreb usefru. Mi di tirga-w i lliɣ ma kem-id-ttmektiɣ, is tayri-inem rɣiɣ kenfeɣ d asafu. Rǧiɣ ad d-tezziḍ ɣur-i s lferḥ kem-rǧiɣ. Tidet tlum-d fell-i ɣef wasmi kem-ǧǧiɣ. Rǧiɣ ad d-tezziḍ ɣur-i s lferḥ kem-rǧiɣ. Tidet tlum-d fell-i ɣef wasmi kem-ǧǧiɣ. Ass-agi teɛyiḍ deg-i, am asmi ɛyiɣ nekkini, ɣas tayri tuzem-d fell-i, zzayed ur tt-sɛiɣ. Ass-agi teɛyiḍ deg-i, asmi akken ɛyiɣ nekkini, ɣas tayri tuzem-d fell-i, zzayed ur tt-sɛiɣ. Ata. Magnifique. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, aḥeqq Rebbi, wallah lɛaḍim, ar tesseɣliḍ Zeddak Lmulud. Je te jure, ar tesseɣliḍ. Aḥeqq Rebbi, ar aḥuddu aḥunnu fell-ak, ar yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar une belle chanson. Xdem-itt akk bien, qeɛɛed-itt. Ma teḥwaǧeḍ les artistes, nekk ara k-ixellṣen les artistes. J'ai des amis artistes dagi di Fransa. Wallah, ar d ad truḥeḍ ar ɣur-sen gratuit, ad k-xedmen un clip, ad truḥeḍ ar Taku baṭel, ad truḥeḍ ar imeddukal-iw ar Salim baṭel, ad k-awiɣ anda ara txedmeḍ un enregistrement, ar Lḥusin Cbaḥ, ad k-ɛiwnen, ad k-xedmen déjà, ma xedmen-ak taɣect-agi bien, ad txedmeḍ un clip, je te jure que tu vas réussir. Ur ḥwaǧen ara duru, ur tt-ḥwaǧen ara. Asmi ara trebḥeḍ, xelleṣ-iten, efk-asen akk ciṭuḥ, ciṭuḥ. Hata. Wallah, aql-i, non, non, aql-i deg winnat, aql-i ar yiwen deg studio, ar Zubir, di Épinay-sur-Seine, xeddmeɣ dinna, d'ailleurs, Ḥusin Cebbaḥ iɛedda lweekend-nni dinna. Ad slimeɣ fell-as, dɣa Lḥusin. Eh, Lḥusin, d aqcic la, Lḥusin, tranquille. Wigi akk i d-tessitiḍ, ssneɣ-ten irkelli. Bon, à part aql-i di le domaine daɣen artistique irkelli, ur nestehza ara. Wallah, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Ḥmed. Prochainement, ad k-d-xedmeɣ la chanson, je vais te l'envoyer, ẓriɣ ama sur Messenger, ad tesleḍ, ad tefkeḍ tikti-inek, ad tefkeḍ l'idée-inek. Ad s-prépariɣ un clip, la chanson moderne i tt-xedmeɣ, voilà. Alors, tura, ma yella d isefra, ma yella xuṣṣen-k isefra, ini-yi-d kan akka un sujet, nekkini atan ukarṭabl-nni yeččur d isefra, y a pas de souci. Ma yella zemreɣ, y a pas de souci, ayen i teḥwaǧeḍ. Et ça reste entre nous. Yiwen ur yeẓra, yiwen, voilà. Voilà. Non, de toute façon, je vais essayer de t'envoyer déjà la chanson Tayri, akken i xedmeɣ yiwet daɣen ɣef tayri. Après, mazal snat ɣef tmurt, ɣef Leqbayel irkelli, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ bien tigad-nni. Alors, yiwet, yiwet. Mi tekfa yiwet, ad d-tuɣal tayeḍ. Mi tekfa yiwet, ad d-tuɣal tayeḍ. Voilà. Farid Ben Rǧal, c'est un chanteur amateur, u ilaq ad txedmeḍ j'aime, azul d aḥmayan, ma bɣiḍ ad k-id-sali. Voilà. Yella yiwen uchanteur akkenni. Y a pas de souci, Dda Ḥmed, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ur ttsemmiṭeɣ ara fell-awen. Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt a Kadir, tenniḍ Kadir, amek? Kadir Bakdi. Kadir Bakdi. YouTube ur tesɛiḍ ara tuɣac? Sɛiɣ tuɣac di YouTube. Donc, ay atmaten, win yebɣan ad iwali, win yebɣan ad isel i Kadir Bakdi, ad iruḥ ar YouTube, ad ixdem Kadir Bakdi, c'est tout. Tanemmirt a Dda Ḥmed, tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma. Merci, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Saḥit a Kadir. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu. Saḥit. Voilà. Donc, ad nwali abɛaḍ ifennanen nniḍen. Ad d-yali, acḥal ssaɛa tura? Atan 9, ɛyiɣ ay atmaten. Qerḥ-iyi uqerruy-iw. Bɣiɣ ad fkeɣ la chance akka ciṭuḥ i yifennanen-nneɣ msakit iḍerren di lconfinement-agi. Atan les grands chanteurs tkebbiren, rran iman-nsen wissen anda wwḍen. Voilà, rran iman-nsen, aẓar ma wen-d-iniɣ. Wallah, ara win yewwḍen taqacuct. Ar ḥaca ṣubbu, yerna d aɣelluy, mačči d aṣubbu. Ar win yewwḍen taqacuct deg-wen, les chanteurs, ar d aɣelluy i s-d-iqqimen. Nnig taqacuct, y a rien. Y a rien. Alors, ihi, akkagi, zeɛfeɣ fell-awen, ay ifennanen-nneɣ iqbayliyen. Alors, nruḥ ar anwa akken i d-nenna, anwa i d achanteur, i k-iqqar sali-yi-d, Tufiq Bubka. Keččini mačči d achanteur, kečč d adanseur cukkteɣ. Han, ulac agiṭar ar ɣur-k. Les danseurs xaṭi, les chanteurs kan. Ah, d'accord, Bujmaɛ, ak-iqqar Lḥusin Cebbaḥ, ak-iqqar Bujmaɛ, ḥedd aḥunu fell-ak, ad teslim fell-ak. Lhacimi, ah, Ḥmimi, Ḥmimi, Lḥusin Cebbaḥ. Alors, sali-yi-d Ferḥat Ḥamed, Dda Ḥmed. Atan ulac-it Ferḥat Ḥamed dagi, keččini, atan ulac-it dagi, ula d-yewwi ara agiṭar-is neɣ amek. Win ur d-newwi ara agiṭar-is, ulac la connexion. Amundul neɣ agiṭar, neɣ ur tili ara la connexion, ur tili ara la caméra. Parce que ẓriɣ akk acu, ma d achanteur ad d-ibin ɣur-i, ma mačči d achanteur, c'est pas la peine. Aportable-agi-inu yettriḥi ar daxel deg yexxamen, imundulen, igiṭaren, iqeṣṣaben, ipyanuten. Ma ur tesɛiḍ ara wigi deg uxxam, ur tettkellixeḍ ara. Sali-yaɣ-d winnas, bon. De toute façon, win idipassin kan akka awal n zzyada, tbrukiɣ. Après, tettnadim ɣef Ḥmed Aberkan, ur t-tettafem ara. Karim Buzgan, ass-agi tuɣaleḍ d Mǧahed Ḥamid, nnuba ifennanen. Acu ay xedmeɣ a yemma? Tura ma bɣa ad txedmeḍ keččini mieux que Mǧahed Ḥamid, ruḥ. Nekkini mačči d Mǧahed Ḥamid, nekki d Ḥmed Aberkan, a gma, a Karim Buzgan, ben je te bloque, parce que mačči d awal, ur yesɛi ara akk amkan-is wawal-agi. Ǧurǧura Kabyle. Ur ẓriɣ ma d achanteur wagi. Azul a Dda Ḥmed ay izem, ulac aṭas irgazen am kečč, ṣaḥit. Oui, si a gma, Samir Arab. Ma ur tesɛiḍ ara agiṭar, c'est pas la peine. Samir Arab. Awa, portable-agi yettriḥ ar daxel n uxxam. Tura ma lxedma i telliḍ, ad k-id-nsali. Ṣaḥit, Mesmerǧeḥ, neɣ isem-is, d awal lɛali. Allez, vive JSK, vive Mellal. Ṣaḥit a Rabeḥ Ḥacur. A Rabeḥ Ḥacur. A baba-k akken i neɣra a Rebbi-inek. A Ḥacur. A d la famille-inu keččini. A lɛar yettili baba-k. Wellah ma tettneḥcameḍ. Ah, ya Rabeḥ, ya Ḥacur. Wellah ma tettneḥcameḍ. De toute façon, ssiwleɣ azekka i baba-k, ad ceggɛeɣ commentaire-agi-inek. Allez, allez. Bon, les chanteurs, où est-ce qu'ils sont les chanteurs là ? Les chanteurs, xas amateurs, hein. Ɣilu Bilka. Ɣilu, ur tettɣenniḍ ara keččini, jamais sliɣ-ak. Farid Ferragi. I k-iqqar celui-là, sali-yi-d. Siwel-iyi-d. Ẓriɣ a yemma, Farid Ferragi déjà ssneɣ le profil-ines, mačči akka i iga. Dɣa ad k-blokiɣ tura kan. Allez, on y va. Wellah ma tettneḥcameḍ, d ayen i k-d-yenna a yemma. Tessawḍeḍ keččini ad tiliḍ d Farid Ferragi. Farid Ferragi yesɛa ula d tilifu-ines, Farid Ferragi d aḥbib-iw, nemyussan. C'est pas la peine ad tuqmeḍ, ad teblufiḍ neɣ acu. Wigi akk yetmesxiren akk, c'est pas la peine. D abloki kan i wen-d-wwiɣ. Allez, allez, on y va, on y va, on y va. C'est-à-dire, win yebɣan yettuɣal ad iwali Ḥmed Aberkan, ad idépassi les bornes, les limites, on le bloque. C'est tout. Aql-aɣ 1306 personnes quand même, ilaq ad nqedder ciṭuḥ. Peter Orpitson. Ttneggar yemma-k. Ruḥ ad tefkeḍ isem i iman-ik, ad d-tnadiḍ laṣel-ik. Les boxeurs, mačči ass-agi a yemma. Les boxeurs, ad sen-nefk taswiɛt-nsen, y a pas de souci. Alors, vive le MAK, bien sûr. Wagi, Ḥemdani Ɛli, d abanju. D abanju i tekkateḍ. Ad k-id-nsali, a Ḥemdani, ma tesɛiḍ abanju, y a pas de souci a gma. Ad k-nefk les artistes diɣen, ta, mačči ala les chanteurs, même les artistes, surtout les artistes, msakit, ẓriɣ les chanteurs yettɛicin presque, tabaɛen les chanteurs anda ara iɣenni, bac akken, diɣen, bac akken ad t-ixelleṣ, ama d win ixeddmen la percussion, ama d win ixeddmen la piano. Voilà. Ṣaḥit a gma Muḥend Umcic, neɣ Muci, awi-d aɣrum, awi-d aɣrum, azul, tonton, vive les hommes, Dda Ḥmed, azul, azul i Tegzirt-nneɣ ɛzizen, Iléo, Ɛlawa, Takfarinas, sont cachés, rewlen, bla Rebbi lukan ad d-yali Ɛlawa neɣ Takfarinas, ama ur xdimeɣ ara deg-sen ssinima, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. D'ailleurs, ad ken-id-ḥelliɣ, yiwwas ad ken-id-ḥerǧeɣ. Ad wen-xedmeɣ une surprise deg wabɛaḍ les radios, neɣ deg wabɛaḍ les chaînes n télévision, bla Rebbi-nwen, am kečč am Ɛlawa, am Takfarinas, ama ur wen-xedmeɣ ara axeṣṣar, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Ad ken-ttṛaǧuɣ kan au virage. Ad ken-ttṛaǧuɣ au virage. Ad tettarram iman-nwen la haute classe. Ad wen-sekneɣ acu d la haute classe, idrimen n la Kabylie. Aɛessas n teqbaylit ad txellṣem. Ad txellṣem akk ayen tewwim akk i lǧiban n yeqbayliyen, vous allez le payer. Ad teẓrem imir d acu d Ḥmed Aberkan. Ad twalim. Ula ad truḥem, akka i tesɛam akk iṣurdiyen, ad truḥem ad tɛawnem JSK, Lkapital, lkapital. Ruḥet kunwi, kunwi d les chanteurs. Ah, teččurem d iṣurdiyen. Tmesxarem dagi fell-aneɣ. Ur ẓriɣ akk anda tettfarem issumtiwin, anda tettfarem iṣurdiyen. Donc, a gma, ulac-ik, atan ak-in-ceggɛeɣ l'invitation, ulac. Je suis pas artiste ni chanteur. Smeḥ-d kan a gma, ihi, très bien, tesɛiḍ lḥeqq. Alors, wagi d aboxeur a gma, akken keččini akken awa la sécurité, akken nexdem chef protocole. Oui, oui, Takfarinas, c'est un grand, mais c'est un grand s iṣurdiyen-nwen, mačči weḥd-s. Mačči iṣurdiyen-nwen, wacu kan terfed ar iman-is, ur tesɛi ara Mercedes, neɣ 4x4, 4x4 i yesɛa. Alors, Dda Ḥmed, lbirra, nekkni ḥaca lbirra, d aya. Voilà, tanemmirt-nwen ihi, ad neḥbes, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Tanemmirt, ulac, ulac les chanteurs, ulac. Même les amateurs-nni msakit, ulac-it. Bon, Samir Arab, ad k-id-saliɣ a Samir Arab, puisque k-qqareɣ sɛiɣ ara guitare, maɛlic a Samir Arab. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Azul ay afrux n Ǧerǧer. Xas ur tesɛiḍ ara guitare, ssuliɣ guitare. Ṛebbi amen-iyi, atan igad yessen yezmeḥ i live-agi, aṭas i k-itabaɛen, aṭas i k-iḥemmlen, ssnen-iyi mliḥ, c'est des amis-inu. Peut-être ad as-tesleḍ déjà gma Muḥend Ameqqran, c'est un chanteur connu la région de Buzgan. Amen-iyi a Dda Ḥmed, les instruments akk llan deg uxxam. Ay ḥaǧa ma ssneɣ ad sṭuṭbeɣ. Nniya Dda Ḥmed, si i d-heddreɣ. Ouais. Mačči d azuxx ad zuxxeɣ. Peut-être imdanen qqaren-iyi-d a Samir, vas-y, vas-y, fonce-toi ad tɣenniḍ. Mais j'ai l'occasion ad ɣenniɣ a Dda Ḥmed. Mais tagi l'instrument tekcem ameqqran, leɛba, l'instrument tḥemmleḍ ay ḥaǧa, l'instrument. Mais est-ce que tettɣenniḍ, tu as la voix touchante, neɣ xaṭi? Ah, ya Dda Ḥmed, ikun i d-kkseɣ ara taɣect-akini, ssmana-yakini, amek ara k-d-awiɣ ṣṣut, ina k-sdegdgeɣ a Dda Ḥmed. Aha kan, abeɛḍ icewwiqen akka, amecṭuḥ kan, par exemple, ṣṣut kan akka amecṭuḥ, amecṭuḥ kan. Tasusmi tuzi lsawen, lbaṭel yuɣ-aɣ-d talemmast, xas akken n wabrid nuzen, nnan-aɣ-d ur tesɛim lsas, s zzman aqdim nella, icewwel-aɣ wemcum yal ass. Mačči d ajhal i nejhel neɣ d awal i ɣ-ixuṣṣen, mačči d ajhal i nejhel neɣ d awal i ɣ-ixuṣṣen, s lefhama d tmusna nekker, tutlayt-nneɣ ad tessawel, ḥerma d nnif ad yedder tugdut deg ifassen. Ad nerẓ wala neflu i uɛdaw iɛeddan tilas, wa t-nenneḍ wa ad t-nemḥu, ayen i nurǧa ad d-yas. Voilà, Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi. D asdegdeg, d afelleq, a ba, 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 ḥedd ḥnu fell-ak. Voilà, ha-t-an ad, xaṭer aṭas n les chanteurs akka ur nekkat ara guitare, mais sɛan une belle voix, ttɣennin, voilà, c'est vrai, hein. A Dda Ḥmed. Bien. Icewwiqen akka, icewwiqen akka, tḥefḍeḍ ṭabɛa icewwiqen? Aṭas i zemreɣ ara d-ɣenniɣ, aṭas a Dda Ḥmed, kkseɣ-d ayen ata ki lǧiha-agi, kkseɣ-d, amek s-qqaren, thyroïde i s-qqaren. Lgwatr. Mačči ccɣel lgwatr, qqaren s l'anglais, thyroïde, ẓer amek i s-qqaren s winat, s tṛumit, ṣṣaraḥa, raha. A Dda Ḥmed, ur ṭewwleɣ ara fell-ak, mais j'ai un petit message kan akka d amecṭuḥ. Oui, oui, a gma. Amen-iyi s tidet a Dda Ḥmed, ar bɣiɣ ad xedmeɣ yumayen-a live spécialement ɣef wannect-akini, ɣef wayen i d-theddreḍ akka, Leqbayel-akini. Ma les artistes-agi, justement, yellan akka connus, c'est un sujet très, très sensible. Ad d-ḥyuɣ awal-inek, tejbed-iyi tameẓẓuɣt. Nniɣ-as ad d-mmeslayeɣ ɣef wikini, les grands chanteurs-agi yesɛan akka isem, les pages-nsen akk ten-id-tafeḍ, c'est des gens, yesɛa 50 000, wa 70 000, les abonnés-nsen akk ṭṭafaren-ten. Mi ara yini imeɣban akka a Dda Ḥmed, ma ayen les pauvres i tudrin, ayen i tturganizin ara, wa iɣi-yas uxxam, wa c'est un handicapé, ayen i tturganizin ara les galas, i la région-nsen, i les daras-nsen, les communes-nsen, les cagnottes-nni, par exemple, ad kecmen akkenni, ad ɛawnen les handicapés, neɣ wa tekkes-as tiṭ, wa yewwet-it ukarus. C'est pas nekkini ttwaliɣ imdanen msakit ttruḥun ar iberdan, alors kan ur iqim yiwen deg ubrid meskin, usemmiḍ ad yeqqar efk-iyi-d 10000, neɣ 100 francs ad ɛawneɣ yiwen, un gala de rien du tout, neɣ acu, d-awin un chanteur akka, je vous assure, soirée ad d-iḥelli idrimen, ad iruḥ ad idawi umuḍin. Mi ten-ufan ara iwacu, les Kabyles, les Qbayel, les chanteurs, je suis d'accord avec Dda Ḥmed. Nekkini tura azekka, ay rgem-d Ḥamani, ay rgem-d Mulud, ay rgem-d, accah rgem-aten-id, accah win ur nebɣi ara iwet aqerruy-is ar lḥiḍ. Teẓriḍ, xedmet ayen i wen-iɛeǧben, je vous emmerde. Teẓriḍ nekkini akk les grands chanteurs-agi ur d-nefki ara i teqbaylit, yeččan kan i teqbaylit, cban ccyax lǧameɛ-nni i ken-issummen, kif kif-iten. Ccyax, teẓriḍ, les grands chanteurs kabyles, akken llan, akken llan, wid ur d-nefki ara i teqbaylit, am Ferḥat, am Lwennas Meɛtub, am, ur ẓriɣ ara, am Sliman Ɛazem, pour moi, d lecyax lǧameɛ. Ttsummun tmurt taqbaylit, ttsummun iqbayliyen, ttɛanadem lecyax lǧameɛ, awi-d 20000, ad ig Ṛebbi ad trebḥeḍ. Kunwi, ad truḥem ad tɣennim, ad k-in-tebɛeɣ s 20000, kečč ad trebḥeḍ, nekk wwiɣ iẓẓan. D ṣṣeḥ, c'est vrai. Ulac d acu xedmen i tmurt taqbaylit. Ulac, ad k-qqareɣ, am lislam, am lecyax, am iɣennayen kabyle. Ulac d acu xedmen i tmurt taqbaylit. Ar ass-a, ur walaɣ ara afennan kabyle irebḥen, digne de son nom, kabyle, yesɛan aṣurdi, ixdem un geste. Ad ifilmi, yewwi, ussan i tmes, par exemple, ar Stalingrad, yewwi-d xas 10 000 euros, alors que netta yesɛa 70 000 euros, ad ikkes 10 000 euros, ad ten-id-yawi zdat lɣaci, nekkini zdat Lmulud, sɛiɣ ciṭuḥ, sagreɣ ciṭuḥ 10 000 euros, 5 000 euros i tmurt taqbaylit, ad qqreɣ la caisse. Ulac, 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 ulac. Ur ẓriɣ ara d acu-ten umi ttɣennin. Iyyaw ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ma yella tettɣennim i les Algériens, a les chanteurs kabyles, tettɣennim i les Algériens, iyyaw ay Iqbayliyen, xedmet la grève fell-asen, ad nwali les Algériens i iruḥen ɣur-sen. Il y aura personne ara iruḥen ɣur-sen. Il y a aucun Algérien i ken-yettwalin, les chanteurs kabyles, ḥaca Iqbayliyen iḥurriyen i ken-iḥemmlen. Azeddag, Takfarinas, Ɛellawa, ad nehder kan ɣef yiger, Ḥana Ṛeḥmani, d Iqbayliyen i ken-yettwalin. Iqbayliyen-agi ḥwaǧen-ken, teḥwaǧem-ten asmi teḥwaǧem trefhem, tesɛam les bars tura, tesɛam ixxamen, tesɛam les pavillons di Fransa. Akka, ttruḥu ara gar Sɛidani yukren, ttruḥu ara Ḥmed Uyeḥya yukren, ad iɛawen taqbaylit. L'argent sale ur t-ḥwaǧeɣ ara. Mais l'argent-nni leḥlal i k-in-nefka akkenni, keččini txedmeḍ, nekkni nferreǧ, ass-agi neḥwaǧ ad truḥ ad tɛawneḍ yes-s ciṭuḥ, ad tṣeddqeḍ lɛacura, akken xeddmen yinselmen neɣ les juifs, ad tṣeddqeḍ ciṭuḥ lɛacura, kul aseggas ad d lɛacura, ki xeddmen même les juifs, lɛacura i tmurt taqbaylit. Maca ad tettawiḍ, ad tettqameḍ ar lǧib, ad tregleḍ. Fehmeɣ akken a Dda Ḥmed, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, llan yimdanen ṭṭfen tamussni, ur kcimen, ur ǧǧin wa ikecmen. Imdanen-agi, les chanteurs-agi i d-nettebdar akka, neɣ c'est pas nekkini, ili ur s-lqedder s yisem-ines, d ṣṣeḥ, sɛan lɣaci, sɛan, mi ufan Rebbi ad ilin d amedya i la société, ad ilin c'est un exemple, ad d-beggnen la solidarité-nsen i wid gan lḥebs, i teḥdayin gan lḥebs. Qqaren, winna Zeddak Lmulud, il a fait un concert pour les blessés. Ay xedem iẓẓan pour les blessés. Il y a aucun chanteur qui a aidé ni les blessés, ni les détenus, ni les avocats. I yemsakit, Sofiane Dekkal, maître Sofiane Dekkal, maître Ḥwali, yettazzal ɣef les détenus. Il y a aucun chanteur. Ma yella wacu xedmen, ad ɣ-t-id-inin ɛinani. Ulac s tuffra. Transparence, leḥwaǧ ad nwali, Ḥamani, iṣurdiyen-agi tewwiḍ akk acḥal-agi tettɣenniḍ, Takfarinas, winnat, winnat, awit-d iṣurdiyen, xelṣ ciṭuḥ, xelṣ meqqar les avocats i yettazzalen ɣef les détenus. Ana d ferɣen msakit, ur sɛin ara même pas duru. Tamurt taqbaylit. Anwa ad ten-ixellṣen? Ruḥ xelṣ ciṭuḥ les avocats, ad ssufɣen les détenus-agi, ad ttawin akka arrac-agi, ad ttawin kul ass. Ḥwaǧen aṣurdi msakit. Wa t-wten s uprocès, imagine-toi, meskin, 20 melyun. Anda yesɛa uqbayli 20 melyun, ma s-xedmen aprocès n 20 melyun, ɣef laǧal inṭeq-d nekk d aqbayli. Anda d-yawi 20 melyun meskin? Un ingénieur jamais yexdem i ddunit-is. Ula d lkawkaw ur s-qellin ad izzenz. Mi t-walan yeṭṭef ṭṭabla lkawkaw, ad ttṣeḥḥiḥen am ifrax-nni n nneɛma. D tidet, d tidet, a Dda Ḥmed, ayen d-tenniḍ akka, mačči d timucuha, fehmeḍ? D ayen nettwali. Ɛyiɣ nekkini tinna, ay rgem Ḥamani, rgem, rgem ccah. Win, n'importe, je les emmerde, les chanteurs-agi. Moi, je les emmerde. Regmeɣ-ten i d-yerna ccan. Win ur nebɣi ara ad iruḥ, axi tella la justice, ruḥ attaque en justice. Ruḥ attaque en justice. Ini-as Ḥmed Aberkan ireggem-aɣ. D ayen kan wen-xedmeɣ, kan acu wen-xedmeɣ. D ṣṣeḥ, c'est une vérité, ur tettɛawanem ara. Ar ass-a n wussan, ulac wi d-ineṭqen deg-wen, y a personne qui a, asmi ttɛeggiḍ ɣef le confinement, ur neqqar Leqbayel msakit nṭerren, les chanteurs, le premier i d-irefden amundul-ines d Ayt Mangellat, aḥuddu aḥunnu fell-as, ur tettuɣ ara, yesɣefl-iken acḥal, yettɣenni-awen-id deg yiḍ, neɣ deg uzal, le deuxième, Zeddak Lmulud, yettɣenni-awen-id, Farid Ferragi, winat, amek i s-qqaren, Ɛetmani, ttɣennin-awen-id akka, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, sɣeflen-ken, tout ça, c'est quelque chose de formidable. Ferḥeɣ, ferḥeɣ. Mais ass-agi, bac akkenni ad tganyem diɣen takit Iqbayliyen ad d-ruḥen ar ɣur-wen ad ken-ferrǧen. Ǧǧi txedmeḍ la publicité, azekka ad ɣenniɣ Zénith, azekka ad ɣenniɣ deg winat, amek i s-qqaren, di la salle Muḥend Aferka, nruḥ akkin awi asurdi, bla Rebbi ma wwiɣ akkin dur. Parce que ur k-id-ufiɣ ara. Kemmel le combat-nni. Puisque theddreḍ taqbaylit, tettɣenniḍ s teqbaylit, tettɛiciḍ s teqbaylit, d isurdiyen n teqbaylit. Ad k-iferreǧ waɛrab keččini a Zeddak Lmulud. Ad k-iferreǧ waɛrab kečč a Ɛellawa. Ad k-iferreǧ waɛrab keččini a Takfarinas. Jamais de la vie. Awa ad k-iferreǧ, ḥaca Iqbayliyen. Iḥurriyen encore. Mačči les Kabyles neɣ les KDS ad k-iferreǧen. KDS ur ma yefka-yak dduru. Aḥad iferreǧ ṛṛay u KDS neɣ u Kabičču. Ur k-yettferriǧ ara keččini. Ur k-yettferriǧen Leqbayel-nni msakit, ad yessif voyage n ṛṛmel, bac ad d-iḥelli 30 000 nni iruḥ ad k-iferreǧ. Akka, akka. D ayen d tidet. Oui, on doit les boycotter, d ṣṣeḥ, ilaq ad ten-boycotter akk Ṛebbi-nsen. Ad ɣennin, ruḥ ɣenni weḥd-k. Ruḥ awi-d les Algérois ad ɣennin. Ar ass-a n wussan ur ten-nwala, ur nwala ara ɛawnen Ferḥat. Ferḥat ɛni mačči d acuntir? Ruḥ ɛawen Ferḥat, i yefkan tarwiḥt-is. Ruḥ ɛawen-t. A Dda Ḥmed, même en dehors kan, bɣiɣ ad s-iniɣ peut-être, let's say par exemple, ad s-iniɣ financièrement ahat, zeɛma, ur wɛan ara, akka. Mais quand même ad d-iniɣ yiwen un chanteur yesɛan un nom, yesɛa combien de followers Instagram neɣ Facebook, avec ay tettidir akka tmurt taqbaylit, ay tettidir la Kabylie, akka tura liḥala di tewweḍ, amek i s-qqaren, takurḍa, les agressions, kullec wa wwin ur dnu. Mais quand même, ma d-tiniḍ un chanteur yesɛan akka akken teqqar acḥal i followers, ma d-yenna ameslay-ines, yesɛa une vision quand même, yeẓra acu yeḍran i la société. Tfehmeḍ, yeẓra. Tura llan lɛibad msakit dagi, ils ont pas compris, ils ont pas compris le message n Ḥmed Aberkan. Le message n Ḥmed Aberkan, les chanteurs-agi, ilaq ad d-tbin la position-nsen. Ils sont où? Est-ce que c'est des Algériens? Est-ce que c'est des Kabyles? Tura ma yella c'est des Kabyles, ad nettruḥ ar ɣur-sen, ad nferreǧ, y a pas de problème. Mais montre-toi que tu es kabyle. Rfed drapeau n teqbaylit, acu ara tagadeḍ? Anwa k-yesrebḥen? Anwa k-yerran d acuntir? Neɣ tugadeḍ l'ONDA ad k-tekkes 4 duṛ i k-yettaken? Ruḥ ad ig Rebbi werdu. Talseḍ ad k-nerfed. Ma txuṣṣeḍ ad k-nerfed. Parce que teddiḍ-d yid-neɣ. Ayɣer? Azekka ad teččareḍ Lzinit, ad tɛiceḍ 20 ans s Lzinit-nni, ad nruḥ ad k-nferreǧ. Mais tura, y a pas de Zénith, y a pas de cabaret sauvage, y a rien. Anda tɣennaḍ, yiwen ur nettruḥ ara, ur k-nceggeɛ ara tameṭṭut-iw nekkini, derdek, derdek, ad k-tecḍeḥ neɣ yessi ad tecḍeḥ. C'est bon, yekfa lfilm-ik. Wallah, ma uɣaleɣ anta, ma yuɣal uqbayli ad k-in-iceggeɛ tameṭṭut-is, ma yuɣal uqbayli ad n-yawi arraw-is ɣur-k. C'est bon. Tbanem-d akk d acu-ken. Acḥal ayagi ara nettberriḥ? Ah, ɛni nekkini, tikwal ttawiɣ-d iṣurdiyen, ɛni mi ttɛeggiḍeɣ akka, mi d-ikkes Rebbi deg yemma akkagi. Wwḍeɣ yiwen lweqt, wwḍeɣ ɣer lqaɛa. Melmi kan, wwḍeɣ ɣer lqaɛa. Kan mačči d irgazen, msakit, wa iceggeɛ-iyi-d ciṭuḥ 50 euros, wa 20 euros, refdeɣ-d iman-iw. Wamma lliɣ i la barre rouge, la banque, lkunt-iw ad yafeg. Zeɛma akken, ṣṣeḥ, mliḥ a Dda Ḥmed, d ṣṣeḥ. Ay, tettidir akka, Kunwi ad tɛicem am sslaṭen, après si ar d ay d-refdeḍ taḍebsit n seksu zeɛma, kus, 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 kečč ad tekkateḍ les crevettes. Xalṭa, di tmesxira-agi, neɛya, neɛya la bluff-agi nwen. Nekkini d barbecue kkateɣ, mačči d seksu. Ça va? Barbecue, aksum uḥellu. Mais c'est pas cher. D seksu i yeɣlayen. Kečč ad d-tessekneḍ aḍebsi n seksu qui fait 80, asmi-s, 8 euros. Nekk ad d-aɣeɣ une barquette uḥellu s 3 euros i kilu, ad d-ceɛleɣ barbecue s tplancin, ččiɣ s 3 euros. D aksum uḥelluf i irexsen ɣef seksu. Ɣer tɛawdi, yesqar-agi. Awi, acu ara xedmeɣ? Akka, a Dda Ḥmed, de toute façon, cakini afud igerrzen s tussda. Aql-aɣ, tanemmirt-ik, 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 aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. Les chanteurs ad d-yalin ulac. Tanemmirt. Donc, je lance un appel, ad ɛiwdeɣ. A les chanteurs kabyles, ma tḥussem iman-nwen d iqbayliyen, d laṣel, tesɛam un message à passer, akka t-nesɛedday akk nekkni. Mačči d tadrimt, ad teččeḍ a Ḥmed Aberkan ara k-isrebḥen. Wellah ar d ak-id-awi KO. Ur ẓriɣ d acu ara yeḍrun yid-k. Ma yella tesɛiḍ un message à passer i tmurt taqbaylit, ass-agi, il est temps, il est temps ad tencouragiḍ, xaṭer ma nexdem lvuṭ, azekka nexdem lvuṭ, keččini a Zeddak Lmulud, ma nexdem lvuṭ, ma ur d-tefkiḍ ara afud i tmurt taqbaylit, ur ẓriɣ ara amek ara votiɣ. Keččini a Takfarinas, tesɛiḍ des fans en Kabylie, theddreḍ Kabyle, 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 ma tqerriḍ Algérie. Ur d bu nefri keččini. Tu es un caméléon qui change de place à chaque fois qu'il change de couleur. Non, qui change de couleur à chaque fois qu'il change de place. Ayen, niqal Kabyle, Kabyle, nefreḥ, taɣect-nni teɛǧeb-iyi, icekk-itt kan mi sliɣ Algérie. Ah oui, ṣafi mazal-ik d Algérie. Ruḥ ad k-slen les Algériens, ant kuli. Ayɣer, ah? D Leqbayel ara k-irefden a Takfarinas. Ɛellawa, d Leqbayel ara k-irefden. Rfed drapeau kabyle, ur ttagad ara. D nekkni ara k-irefden. Mačči ur k-tterfaden ara les Algériens. Jamais iferǧ-ik un Algérien. Même un ḥarakiste kabyle algérien, ma iḥemmel-ik. Wellah, ma yekkat-id ad iwali, ad k-iwali di Zénith. Ar d Leqbayel-nni ḥurriyen i yettruḥun ttawin tilawin-nsen s tqendurin n Leqbayel, mačči s lḥiǧab. Parce que les Kabyles algériens ttlusunt akk tlawin-nsen lḥiǧab. Tid akk i tettwaliḍ di Zénith, ceṭṭḥent-ak-id dinna, twalaḍ-tent d tiqbayliyin s tmeḥremt n leḥrir, s umendil awraɣ, s tqendurt n Leqbayel, s lfuḍa, s waggus, s wamek i s-qqaren i waggus, s ubruc, s imeqyasen i lfeṭṭa. Ɛellawa. A Dda Ḥmed, un petit message kan akka, ad sen-d-iniɣ les chanteurs-agi meqqren uqbel ad kupiɣ, ur ṭewwleɣ ara fell-ak. Ad s-iniɣ, a wi yufan a Rebbi, akka i d-tenniḍ akka kini. Tesɛam aṭas n lɣaci yid-wen, ma twalim la société teɛwej, mačči ɣenni kan ad d-tiniḍ. Normalement, kunwi c'est des visionnaires, teẓram acu yeḍrun la société, tessnem la société tuḥwaǧ-iken, mačči ad d-ɣenniɣ akka ṣṣut-inu. Aw, d akka i d-awa dans un plateau, nekkini, neɣ ilaq ad xeddem, c'est pas nekkini, ad yini gad ixeddmen les montages, neɣ acu ad xeddmen tidwilin, anida ad d-awin les gens, les chanteurs yesɛan quand même un savoir, nekkini, ama ad d-ihḍer, ad d-ifk un projet de société, ad d-ifk acu yeḍrun la société, ad d-yini acu yeḥwaǧen yimdanen, vraiment, ad tetteddu tmurt. Mačči d aɣenni kan, neḥwaǧ awi-d amundulin, non. Ya neḥwaǧ tiktiwin-nwen, xaṭer d tiktiwin i yessefsayen les problèmes i yerfden timura. Vraiment, mačči d ṣṣut-nni. Ṣṣut-nni tesɛiḍ kan i keččini. Akka ḥmin imdanen. Mi tiktiwin i tessefsayeḍ akkenni, d tidak-nni ay s-refden la jeunesse-agi, d tidak-nni ay refden ixxamen n yimdanen. Anida, par exemple, anida la société teɛwej, mais à travers tiktiwin-ik, en tant que c'est un chanteur, t'as du talent, ḥmin ṣṣut-inek, ad k-smeḥsen parce que tesɛiḍ Ad d-iniɣ lḥaǧa, ad d-iniɣ les chanteurs-agi-nneɣ, c'est des vrais musulmans. Yella wasmi i twalaḍ wwin tameṭṭut ad d-tɣenni, yella wasmi i twalaḍ, par exemple, un grand chanteur, yewwi yis Yasmina neɣ Malika Domran neɣ une chanteuse, ad tt-yencourager? Jamais de la vie. Ayt Mangellat yewwi taɣennayt, yewwi tafennant, tsawel-iyi-d, yewwi tafennant, tɛawen-it pendant kullec, amek i s-qqaren, bon, Ayt Mangellat, ak teqqar ur yeẓra ara. Win akken yeṭṭfen, meḥsub, win yeṭṭfen akkenni, lmanager-nni, eh ben, texdem 2 jours neɣ 3 jours, ur tt-ixelleṣ ara. Il n'a pas été payé. Yerna c'est une sans-papier dagi. C'est une chanteuse sans papier, d taɣennayt, attan tesɛa YouTube, des chansons, yewwi-tt Wayt Mangellat, tɛawen-it, duru ur s-tt-id-fkin ara meskin. Ɛni d wakken zeɛfeɣ kan akka, ur zeɛfeɣ ara pour rien. Aṭas i yeḍran. Ad d-rnuɣ yiwet d tafennant n Lǧemɛa Sariǧ, ur d-qqareɣ ara isem-is, d-nniɣ kan Lǧemɛa Sariǧ teẓra iman-is. Tɛawen Ayt Mangellat, tɛawen des grands chanteurs. Meskint mazal-itt i lqaɛa. Ayen ur tettawim ara tilawin, d inselmen kunwi, tsetḥam, tugadem. Ah non, il y a des femmes chanteuses, awit-tent ar Zénith tɣennaḍ a Lmulud Zeddak neɣ a Ɛellawa neɣ a Takfari, a Takfa. Ad tawiḍ tilawin ad k-ceṭṭḥent, ala, awi tilawin ad ɣennint. Eǧǧ-as, efk-as 5, 10 minutes, hein, ad tɛeddi deux chansons, c'est une femme kabyle. S tqendurt n Leqbayel, ad s-nefreḥ. Akken ixeddem Lwennas Meɛtub, issuli-d Malika Domrani, ulac une chanteuse ur d-issuli ara Zénith. Kunwi tuɣalem dinna, ay d-tessalayem n'importe quoi. Voilà. Aḥmed, la ma ɛzizeḍ, tiɣimit yid-k, la k-qqareɣ, merḥba Rebbi, ama. Tanemmirt-ik. Fus tussda, a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik imi i d-tessuliḍ, imi ɣ-tefkiḍ akka azal-a. Ṣaḥit, quand même. Ṣaḥit. Ruḥ, ruḥ. Tanemmirt-ik. Donc, aytmaten, ad nekfu live-agi. Ad yettruḥu lḥal, en plus neɛya. L'état de Chlef. Akka, a gma, keččini, ha, wissen wacu yemma-k. Allez, c'est bon. Voilà. Aṭas ur nefhim ara acu d-neqsed, aṭas ur nefhim ara, aṭas ur nefhim ara le message-nneɣ. Kra nhedder akk, justement, c'est pour aider la Kabylie, c'est tout. Ur kkateɣ deg wihin, ur kkateɣ deg wihin. Nekkini ara kkateɣ akk akken tebɣuḍ tiliḍ, tesɛiḍ tadrimt, tessuli-k-id tmurt taqbaylit, ass-agi teḥwaǧ, efk-as iṣurdiyen-is, ɛawen-itt. Tfehmeḍ? Ha-t-ayi, ma nɛeẓẓer. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi. Tura, ḍewret-tt akken i wen-yeɛǧeb, je vous emmerde. Nekkini je vous emmerde. Nekkini mačči d Ɛmiruc ad wen-d-iniɣ semḥet-iyi neɣ xemmi, nekk ad wen-d-iniɣ je vous emmerde. Les chanteurs-agi i yi-d-wteɣ, je les emmerde, je les envoie chier, je les envoie balader, ccah! Win ur nebɣi ara, iwet aqerruy-is ar lḥiḍ. Win ur nebɣi ara, tella la justice. Ruḥ attaquer Ayt Mengellat, tesɛiḍ iṣurdiyen, attaque-moi en justice. Lmulud Zeddak, attaque-moi en justice. Takfarinas, attan la justice. La mezgat win 10, je vous emmerde. Voilà. Ur texdimem ara ayen yelhan i tmurt taqbaylit, surtout, surtout di moment-agi. I ken-neḥwaǧ, ur d-tbanem ara. C'est tout. D aya ara wen-d-iniɣ nekki. Voilà. Allez, tamurt taqbaylit. Donc, ad tafem live-agi di YouTube, Aberkan Ḥmed officiel. Ruḥet ar YouTube, ad tafem live-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.